Haluk ne yapıyorsun? Kahve harmanı yapıyorum. Kahve harmanı. Diyorum Allah Allah, kahve makinesi ne zamandır beridir telefonla çalışıyor. Bugün kocamla o beach senin, bu beach benim geziyoruz. Hidroforu da kapattık. Her şey tamam. Bir tek sen kaldın hazır olmaya. Aa evet, mağaranın yanında minnak bir şelale akıyor. Ne kadar anemon varsa denizde hepsini kopartmış getirmiş buraya. Sanki kafaları havada kuşlar gibi duruyorlar. Ne yapıyorsun? Kahve harmanı yapıyorum. Kahve harmanı. 3 çeşit kahve bir arada. Ne vardı? Maple vanilya, pumpkin spice, bir de normal kahve. Bakalım ne olacak. Bakalım. Güzel olur ya. Sen yaparsın da olmaz mı? Deniyorum. Bugün kahveler Haluk'tan. Kapak bile açılmıyor yani. Oldu. Daha olmadı. Telefonum lazım. Telefonun mu lazım? Hı. Ne, telefondan mı çalıştıracaksın? Hı. Düğmesine bassan olmuyor mu? Düğmesine basmak daha kolay. Bakın bu telefondan çalışmıyor. İnvertör telefondan çalışıyor. He tamam. İnvertörü niye kapamışsın ki? Tasarruf için. Çünkü çok fazla yağmur yağıyor. 2 gündür sürekli yağmur yağdığı için hiç güneş alamadık. Gece invertörü kapattı. Ben de diyorum Allah Allah, kahve makinesi ne zamandır beridir telefonla çalışıyor. Evet, duydunuz zilin sesini. O televizyon da açıldı. Şimdi birazdan başlayacak akmaya. Pıtı pıtı pıtı. Bugün kocamla o beach senin, bu beach benim geziyoruz. Demin bir tane beach'teydik, adını unuttum. Burasının da adı Sunset Beach'miş. Çok güzel görünüyor. Tam önüne geçtim, fotoğraf çekemiyor. Ya da çekerse beni çekmek zorunda kalacak. Ama burası daha böyle denize girilebilir. Hakikaten beach gibi bir beach. Şöyle hava güzel olsa mayolarımızı giyip atlayabiliriz aşağıya. Okyanus demeyiz yani. Sen de girer misin? Giremem hadi. Hava güzel olsa değil mi? Kahven oldu mu? Bugün kahveler sürekli Haluk'ta. Kahveci güzel. Kahveci yakışıklısı. Tuvaletin üstünde koltuk olur mu? Oluyor bak. Oturdum. Aha. Vay be, ağaya bakın ağaya. Burada da kahvesi. Orada oturmasan da arkada otursan ne olacak? Madem olmaz. Bakayım. Vay vay vay. Şuna da bakın hele. Tek kelimeyle muhteşem. Wow. Çok güzel ya.
İlk defa Amerika'da köpeklerin arabadan bile inmesinin yasak olduğu bir yer gördük. Bu parka arabadan bile inemiyorlarmış ama çok güzel görünüyor. Kaçarlar diye mi acaba? Bilmiyorum. Şu geldiğimiz yola bir bakar mısınız? Ne o? Köpüklü deniz göreceğiz. Değdi mi? Değdi. Yavaş yavaş sakin. Önüne bak. Ondan sonra video çek. Düşe yazdım. Kameradan gördük beni. İlerleme çalışıyor. Böyle bir ormanın içinde yürüdük. Bundan ağaç kökünün ötesine koştuk. Aslında şuradan geçmek gerekiyordu. Ama orada minnak bir gölcük oluşmuş şu devasa ağaç kökünün orada. Şuradan ağaç kökünü size bir daha göstereyim. Biraz büyük bir arkadaş. Böyle. O nasıl bir dalgaydı öyle? Oy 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 oy. Hadi bir tane daha gel. Yok o kocaman, hadi baksana şuna. Tam bir of. Yani o dalganın önünde olduğunuzu düşünsenize, size o kayalara nasıl bir hızla çarpacak. Buraya da böyle bir kapalı yer yapmışlar. Buraların hikayeleri, kim gelmiş, kim gitmiş, neler olmuş, biraz tarih, biraz aşağının rüzgarından korunmak, köpüklerle, denizlerle ilgili detaylar ve aşağıda yaşayan hayvanlar. Çok güneş vuruyor, karşıdan görünmüyor şu anda. Ayrıca uzaktan gri balinalarda görünebiliyormuş bakıldığı zaman. Çünkü buradan görünebiliyor mu acaba? Şu Alaska'dan kışın buraya, yazın da buradan Alaska'ya göç ediyorlarmış balinalar. O yüzden bu sahillerde bakarsan görebiliyor musun ama biz daha henüz hiç rastlayamadık maalesef. Yol nereye gider bilmiyorum. Yoldayız, yoldayız. Durmak yok. Rüzgar saçlarında da seviyoruz karavani. Burası da Cape Arago State Park. Geldiğimiz yerin yolun sonu burası. Buradan geri dönüyor yol. Karşıda baksanıza kayalara çarpan dalgalar nasıl sular fışkırtıyor yukarıya doğru. O tarafa doğru Oregon devam ediyor ama bu yol burada bitiyor. Buradan geri dönmemiz gerekiyor. Şurada. Biz bu taraftan geldik. Take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this,
I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Kahvaltı etmeyecek miyiz? Edeceğiz. Fırındaki. Aa, unuttum. Ne söyleyeceğim? Umarım yanmamıştır. Güzel görünüyor. Bence yanmamış. Bu gene güneş usulü kiş. İçinde neler var? Karnabahar, kereviz, yumurta, birazcık un, birazcık süt, birazcık peynir, soğan. Yeter. Bir sürü baharat. Biraz soğusun da yiyelim. Bu arada ben edite devam edeyim. Böyle yumurtayla omlet arası bir şey oldu. Buyurun. Afiyet olsun. Bakalım beğenecek misin? Çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Biraz ev yapımı ayva reçelimiz. Biraz da köy peynirimiz var. Sulu. Size de bakmayın. Çok bir şey kalmadı dediğimiz gene bizim bir ay götürür. Kahvaltılık demek istedim. Hadi bak bakalım tadına. Oo, direkt daldı. Güzelmiş. Afiyet olsun. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine Walmart'a gidip biraz market videosu çekelim dedik. Hiç çekmemiştim, bize gelin. Herkes çekiyor ama tarihlerde enflasyon değişiyor, Türkiye'deki fiyatlarla karşılaştırmalar değişiyor. Burası böyle kocaman, devasa bir market. Daha doğrusu marketler zinciri. Walmart'ın adını herhalde Amerika'ya duyan herkes bir duymuştur. Size söyleyeceğim her rakamın yarım kilo üzerinden olduğunu unutmayın lütfen. Yani 1 pound burada fiyat, 1 pound üzerinden satılıyor her şey. O da yaklaşık yarım kiloya 453 gram, yarım kilo civarına denk geliyor. Mesela soğan 88 cent. Salatalıklar 67 cent. Avokado 56 cent tanesi. Yani yaklaşık 20 lira civarında falan. Domates, kış domatesi bunlar 92 cent. Elma 1.48. Beyaz soğan 76 cent. Evet, beyaz soğan 76 cent. Muhtemelen beyaz soğanla kırmızı soğan burada daha ucuz olabilir. Elma istiyor musun? Yok. Yeşil elmalar, kırmızı elmalar 1.22, 1.97. Limon 58 cent tanesi. Ananas 2.38 tanesi. Yok, pahalıyım, kötü. Bilmiyorum. Kış olduğu için olabilir. Muzun poundu 74 cent. Mandalinalar 3,5 dolar. Yaklaşık 3 pound yazıyor zaten burada. 1,360 kilo yazıyor üzerinde. Burada herhalde en ucuz olan şeylerden biri bu. Karpuz, şöyle ortalama bir karpuz 8 dolar. Biraz daha küçükleri çekirdeksiz karpuz bunlar 4,5 dolar. Kavun 4,5 dolar. Ejder meyvesi 3.77 tanesi. Greyfurt 1.37 poundu.
Şurada organik olmayan muzlar var. Deminkiler organik muzlardı. 50 cent pound'u. Yarım kilosu yani. Şimdi herkesin en çok merak ettiği kısma, yani et kısmına bir gidelim. Angus kıyması 4 tane %85 et, %15 yağ, 9.42. Organik all natural ground beef ne kadarmış bu? 1 pound 7.23. Bunlar pahalı olanlar. Bir de böyle olanları var. Şu 10 pound, yani yaklaşık 4,5 kilo. Ne kadar büyük olduğunu göstereyim size. $4,5 kilo böyle bir kıyma. 43 dolar. %20'si yağ, %80'i kas. %80 et, %20 yağ olanlar 4,5 kilo olanı ya 5 dolara geliyor yarım kilosu. 45 dolar. Bunlar Angus etleri burada. Angus biliyorsunuz Türkiye'ye de geliyor. Türkiye'de de normal satılıyor bu kasaplarda. Pound'u 15.47. Bunların biraz daha kalın yağlı biftek olan kısımları bunlar. Şöyle bir bakıyoruz. Normal biftekler nerede? Heh. Mesela şu yine biftek 10 dolar pound'u ve 7.58 şu kadarı. Yani bunu biz 7.58'e aldığımız zaman 8 tane var. 8 parça. 2'şer parça normalde yesek 2 kere yemek yapabiliyoruz bunu. Veya şu daha büyük, ince kesilmiş Milanese. Bu da 10.44. 13.26'ya geliyor. Balıklar bizi ilgilendirmiyor. Porklar bizi ilgilendirmiyor. Porklar zaten görüyorsunuz. Onları da çok ilgilendirmiyor. Yani biftek bir sürüydü. Pork sadece şu kadarcık kısımda var. Buradan sonra şurada hindiler var. Hindilerin olayına da bakalım. Hindi kıyması %93 et, %7 yağ olan ne kadar bu? 3 pound. Yani yaklaşık 1,5 kilo olan 1,5 kilo hindi kıyması 15.84. Tavuk kemiksiz but pound'u 3.12. Bu 11.51'e geliyor. 3 pound'a kemiksiz but alabiliyorsunuz. Tavuk göğüslere bakalım. İnce dilimlenmiş tavuk göğsü pound'a 2.13. Tavuk göğüslerin bütün halde olanlarında 2.67 yine pound fiyatı. Eğer kemikli tavuk isterseniz kalça pound fiyatı 1.87, daha düşüyor o zaman. Bagetler burada 1.27. Bagetler en ucuzları. 1.27'den baget alabiliyoruz. Bir de ayrıca burada böyle büyük parçalar halinde donuk olarak satılanlar var. Mesela şu ördek, dondurulmuş ördek. Bizim ördek bulmamız mümkün değil orada hemen hemen. Bütün ördek 21.76. Burada böyle tavuklar var küçük. Kanatları ve boyunları olmayan, sadece gövdesi olanlar. Cornish hen diyorlar bunlara, daha küçük olanlar. 10.54. Biz şunları seviyoruz. İçinde 4 tane var. Biz bunu bir kere de pişiriyoruz. 2'şer parça fazlasıyla yetiyor 1 pound. Zaten 250 gram adam başı et düşüyor neredeyse. 3.68. Buzağı olanlar, dana olanlar, biraz daha büyük olanlar 2.82. Bu daha helal. Evet. Bunlar koşer, otomatikman helal eti olarak da geçiyorlar. %100 dana etinden yapılmış. İnanın bana bizim helalden daha helaldi. Evet. 4.86 paketi. İçinde kaç tane var? İçinde 6 tane sosis var. Koşer olduğu zaman Yahudiler için yapılanlar bunlar ve gerçekten bize helal diye satılanlardan daha helal olduğuna emin olabiliyorsunuz. İçindeki her şeye çok çok daha fazla dikkat ediyorlar. Canlarını okurlar yoksa. Şurada da var. 4.97'ye kaç tane? 2, 4, 6, 8 tane var içinde. 8 tane biftek sosis, dana bifteği sosis 4.97. Biraz da peynirlere bakalım. Şu mavi peynir crumbled 141 gram 3.28. Bunlar parçalanmış, kırıntılanmış peynirler. Frigo. Bunlar 3.28 gene feta peyniri. Şunlar rendelenmiş peynirler. Mozzarella peyniri 1.97. İşte cheddar peyniri 1.97. Veya böyle daha büyük paketlerde alabiliyorsunuz. Bu ne kadar? 226, 2 kilo 260 gram
17.24, 17 dolara 2 kilo 260 gram rendelenmiş peynir alabiliyorsunuz. Ya da böyle bizim dil peynirlerine benzeyen bir peynir, bu string peynir dedikleri peynirler. Ne kadarmış? 453 gram, yarım kilo. Fiyatı 5.97. Türkiye'de bunların çok pahalı olduğunu düşünüyorum ben. 18 tane baby beller 978 dolar. Ne kadarmış bu? 12.48, 2 pound. Bunun fabrikasında gezdik biliyorsun. Evet, bunu fabrikasında göstermiştik size. Bunlar da Deluxe Cheese, buranın ürünleri, yani Walmart'ın kendi ürünü. 1 kilo 360 gram 11.24. Haluk'un çok sevdiği hamurlar var. Böyle patlatıp börek yapıyor bize. Kurabiye olanları da var bak onların. Dilimleyip kurabiye yapabiliyorsun. Yumurta fiyatlarına bakalım. Yumurtalar 18'li olarak satılıyor burada. Şöyle. 18 tanesi 2.92. 12'li olan 1.97. Eğer gezen tavuk istiyorsanız büyük kahverengi 12 tanesi 2.96. Organik yumurtalar 6.96 12 tanesi. 12 tane gene cage free gezen tavuk yumurtası 2.46. 3.26'ya burada 18'li extra large yumurtalar var. Bunlar daha büyük, en büyük yumurtalardan. Bir de böyle kocaman alabilirsiniz. Bunlar kaç tane? 60 tane yumurta. Nasıl yani? 60 tane yumurta ama herhalde küçük yumurtalar bunlar diye düşünüyorum. Çünkü 9.56 60 tanesi. Biraz fazla ucuz değil mi bunlar? Atın yağlı tereyağı biliyorsunuz bizde de var böyle şeyler. 368 gramı 4.97. Ondan sonra normal tereyağlarına bir baksak, bulabilirsek. Şurada normal tereyağları var. 2 tane stick. Burada şöyle dar uzun stickler halinde satılıyor bu tereyağları. 2.73. Ne kadar bu? 277 gramı 2.73. Ondan sonra Land O'Lakes'in 4 tane stick var bunlarda. 453 gram, yani 1 pound'u 4.46'ya düşmüş. Bu ne Geldi. sence? Sıvı tereyağı. Değil. I can't believe it is not butter. Tereyağı Bak olduğunu şimdi, olmadığını... Bu çok büyük bir pazarlama taktiği. Batır diye biliyorsun ama kaldığı zaman parmağını tereyağı aldığına inanamıyorum diyor. olmadığını. Olmadığına inanamıyorum. Tereyağı pardon. olmadığına inanamıyorum diye. Evet. Şu sürülebilir tereyağı. Wheat butter spread 3.48. Imperial, duymadığım bir marka. Biz ghee kullanıyoruz. Saf yağ. Daha mantıklı geliyor bize. Burada da vardır bir yerlerde ama nerede bilmiyorum. Bir de şimdi süt fiyatlarına bakalım. Yoğurtlara da bakalım sonra. Ha, yoğurtları kıyaslamak bile istemiyorum. Bizim yoğurtlarımızdan yok ki burada. Bu arada süt bayağı pahalanmış. Biz yıllar önce geldiğimizde 2 dolar civarındaydı. 1 dolara bile aldığımız olmuştu. Şu anda galonu, yani 3.78 litresi 3.64. Bunlar Umpqua Dairy. Vitamin D'li diyorlar. 5.46. Markaya giriyor çünkü. Şurada merak edenler için, süt kullanamayan veya vegan olanlar için badem sütü 1 galonu 4.67. Neredeyse normal sütten daha ucuza gelecek utanmasalar. Şurada vanilyalı badem sütü var 4.67. Hindistan cevizi ve badem sütü karışık. O ne kadarmış? O 1.4 litre, 1.5 litre 4.97. Bu da çikolatalı badem sütü 3.67. Soya sütü 3.97. Bunlar 1.5 litrelik kutular. Böyle. Bir de sizinle yoğurtlara bakalım mı? Ya da bakalım şöyle yolda neler var. Portakal suyu. Tropicano'nun portakal suyu 4.34. Küçük creamerlar, kahve kremaları 1.5 dolar. Bize bunlar kesmiyor çünkü hepsini biz... Harry Potter. Harry Potter'ın şekersiz Butterbeer. Butterbeer'ı hatırlıyor musunuz? Neydi ya? Köpük birası. Köpük birası mıydı? Harry Potter'da satılan. Kahve kreması. 3.98. Haluk yoğurtların yanında şu anda.
Bunlar ne kadarmış şeyleri, ağırlıkları? Baktın mı hiç? Şu gördüğünüz boydaki yoğurtların tamamı 907 gram. Yani 2 pound bunlar için. Bizim için de işte 1 kiloya yakın rakamlar. Ama biz bu yoğurtları gerçekten sevemedik. Hala Türk yoğurdu arıyoruz ama bulamadık. Böyle yağlı, Sevmedik ama adamlar Türkiye'de Çobani fabrikası kurmuşlar. Pardon, Kobani. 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 3.96 bir kilosu, 3.36 bir kilosu. Yoğurt pahalı burada. 5.18 olanlar var, meyveli yoğurtlar. Chobani'nin 20 gram proteinlisi 5.97. Krem peynirler varmış burada. Yağsız krem peynir 1.56. Ne kadar? 226 gram. Şu normal yağlı kremi, bu da normal peyniri. Bunlar da gene 1.56'ya düşmüş hepsi de. Krem peynir istiyor musun? 1.56'ya düşmüş. İstemiyormuş. Buranın meşhur krem peynirleri. O da şu Philadelphia. Bu da 226 gramı 2.98. Eğer bunların çeşitlerini isterseniz böyle Philadelphia'nın cheesecake'i 5.74. No bake cheesecake. Activia'ları merak edenler olabilir. Bakın aynı marka. Taneyle satılanlar 3.57. Şunlar 6.86. 12'li paket. Niye 12'li paket almayasın o zaman da taneyle alasın ki 6.86'ya 12 tanesini alabiliyorsun. Ya da burada gene evet 12'liler. Çileklisi var. Veya çilek ve ananaslısı var. 6.97. Yoplating'ler var. Bunlar kaçtı? 8'li. 4.96. Blue'yi sevenler için 12'li paket 5.97. Ya da gogurtlar var böyle gene çocuklar için yapılmış. 4.97. O da 16'lı paket. Burada bir protein çılgınlığı var. Protein içecekleri çok fazla. Her yerde. Şunlar görüyorsunuz. Ben bunlar çok içtiğim için artık midem bulanıyor, içemiyorum. Evet. Bunlar da ice kafeler, soğuk kahveler. Şunlar güzel. Sade, şekersiz. İçinde hiçbir şey yok. 5.97. Bunlar da 5.97. Bunların farklı şeyleri, lezzetli olanları herhalde. Starbucks'ın ice kafeleri ne kadar bunlar? 1.42 litre. Şurada yazıyor zaten litre olarak da 5.98. Burada şekersiz çaylar, demlenmiş hazır soğuk çaylar var. Onlar da galonla satılıyor. Şu üsttekileri çok tercih ediyor bizim çocuklar. Pure Leaf olanlar ve şekersiz olanları. 2.98'e 1.74 litreymiş bu da. Diğer lezzetleri de gene 2.98 civarında. Ama ben galonla içeceğim, çok alacağım, başka marka alacağım diyorsanız da bir galonu yani 3.78 litresi 3.72 dolar. Bütün Amerika filmlerinde gördüğünüz böyle galonluk portakal suyu, %100 portakal suyu görüyorsunuz. Bir galon 3.78 litre civarında 6.92 7 dolar. Şimdi size bir de konservelerin fiyatlarını göstereceğim. Marka değişmekle beraber bunlar bütün fasulyeler 2.08 fasulye, su, bunda şeker de var ki ben şeker olmasına rağmen 2.08 ki ben bunları tercih etmiyorum. Biz genelde Great Value'ninkileri alıyoruz. Herkes Walmart'ın ürünlerini tercih etmese de bunun içinde sadece fasulye, su ve tuz var. Bir de bunun tuzsuz olanları da var. Ne kadar yarım kilolu? 1.06. Ve size daha ilgincini göstereceğim. Şimdi bunlar indirime girmişler. Bugün biz de aldık götürdük arabaya birazcık. Şu fasulyeler. Kutusu 50 cent. 2 kutu 404 gram. 2 kutudan ben yemek yapabiliyorum bunlarla. İçindekiler sadece tuz, su ve fasulye. Başka hiçbir şey yok. Yani toplandığı gün fasulye konserve yapılıyor. Konserve her zaman daha sağlıklı geliyor bana o yüzden. Bir de bunların ayrıca tuzsuz olanları var ve organik olanları var. Organik olanlar 1.65. Organik olarak toplanmış olanları. Karışık sebzeler var. 96 cent bunlar. Bir tanesi 1 dolar civarında. Bizim garnitür dediklerimizden bunun içinde patates yok. Bir de bunun tam bizim garnitür dediklerimiz şunlar. Bunun içinde patates de var. Biz bundan almıyoruz. Patatesi içine konservenin koymuyoruz. Çünkü garnitür olarak kullanmıyoruz. Yemek olarak yapınca mixed vegetables daha güzel geliyor. Bunların böyle yeşil kutulu olanları var.
Yeşil kutulu olanlar, tuzsuz olanlar yine yarım kilo. İçinde gene sadece su ve bezelye var. Yarım kiloluk bezelye konserveleri ne kadarmış? 76 centmiş tanesi. Bunun mavi olanları da tuzlu olanları. Hangisini tercih ediyorsanız alabiliyorsunuz. O neymiş? Beef steak. Beef. Kesin içine baktın mı? Baktım. Kötü bir şey yok. Yok. Ne kadarmış o? 6 dolar. 6 kuruş. 6 dolara. İçinde ne kadar beef varmış? Ya toplamı 1 kilo 7 gram. Yani konserveyi açtığında bir akşamlık 6 dolara yemeğini yiyebiliyorsun. Evet. İkimize yeter o diye düşünüyorum ben de. Yetmezse de idare ederiz artık. Bu arada burada alışveriş yaparken sebze bile alıyorsanız mutlaka içeriğine bakmanız gerekiyor. Bakın şimdi. Bunu görünce colored greens, yeşillikler. Aa ne güzel. Ben bunu alırım, suyunu sıkarım. Üzerine de şöyle sarımsaklı, zeytinyağlı sos yaparım. İzmir usulü bir meze yaparım diye düşünüyorsunuz değil mi? Öyle yürümüyor işte o işler. İçeriklerine bakıyorsunuz. Şuraya koyalım, daha rahat bakacağız herhalde. Bir sürü anlatıyor. Sonra şuraya geliyor, diyor ki bacon fat. Yani domuz eti yağı var. Yani bunun içine domuz eti yağını niye koyuyorsun arkadaş? Bunu vegan da yer, vejetaryen de yer eğer koymasan. Mis gibi olur. Niye yani? Allah Allah. Sinirlendim gene. Ispanaklar var. 1.32. Patatesler var. Dilimlenmiş 96 cent. Yani kısacası hani süper yemekler yiyelim, harika şeyler yapalım demezseniz normalde günlük olarak 5-10 dolara çok rahat karnınızı doyurabilirsiniz. Yani al işte 2 tane konserve aldık. Bamya konservesi 2 dolar, 2,5 dolar. İçine biraz kıyma yap istiyorsan veya yapma, zeytinyağlı olarak yap. Yanına da bir pilav yaptın mı oldu bitti. Bence gayet iyi. Aa, burada da meyve konserveleri var. Karışık meyve konserveleri. Fruit cocktail 2.44. Dilimlenmiş armut. Dilimlenmiş şeftali 3,5 dolara. Ananaslar var. Cranberry sosları var. Kokteyl olarak meyveler var. Bunların artık tek fiyatlarını söylemiyorum. Üzerinde var zaten, durdurup bakabilirsiniz. Şöyle biraz hızlıca geçiyorum. Aa, fıstık ezmeleri. Fıstık ezmeleri orada ne kadar? Ne kadar oldu acaba? 1 kilo 113 gram görüyorsunuz. 6.97. Bu büyük 950 gramlık Nutellalar 11.48. Nerede yapılmış? Kanada'da. Kanada'dan geliyor. Bunlar daha çok pahalanacaklar. Kanada'ya çok fazla vergi uygulamaya başladılar çünkü. Biz Nutella kullanmıyoruz. Reçelleri de kullanmıyoruz. Hadi oradan bir şeylere takıldı galiba gene. İstiyor musun bir şey? Bu arada deniz ürünlerine de şöyle bir göz atalım dedik. Bu neymiş? Karides. Pişmiş. Hazır. İçinde 26-30 tane kadar falan var. X-large büyük boylar. Her bir paket 13.37. Güzelmiş. Alsak mı acaba? Ben seviyorum da Haluk deniz ürünlerini pek sevmiyor. Ben alınca yemesini seviyor. Ben almayınca ben sevmiyorum diyor. Evet, şurada da balıklara bir bakalım. Somon balıklarına. Çok da detaylara gireceğiz. Burada taze balık yok çünkü. Şu somon balığı şöyle bakalım. 1 kilo somon balığı 17.74. 9.57 böyle daha bütün parçalı Atlantik somonları var. Ondan sonra kod balığı, bilmiyorum bunların Türkçeleri nedir? Morina mı? Morina balığı 8.97 böyle bir paketi. Şunlar scallops, deniz tarağı, wild caught. Bu ne kadarmış? Bunun fiyatı da yok üstünde. 9.64'müş. Ben bunları çok seviyorum. Bunlar çok güzel oluyor. Ekmekler burada pahalı. Evet. Yani şu 1.47 İtalyan ekmeği diyor. Bunlar yumuşak, bol şekerli ekmekler. Ekşi maya ekmekler çok daha pahalı oluyor. 1.82 zaten yumuşaklığından anlıyorsunuz bunlar. İçinde her şey olan ekmekler. Sarımsaklı ekmek, everything İtalyan ekmeği, yumuşak ekmekler fiyatları. Şöyle 2 tane bagel küçük 2.26. Şu ekmekler burada yine pofidik ekmekler 1.47. Bu ekmekler içinde şeker olan, biraz bağımlılık yaratan ekmekler. Burada ekşi maya ekmeklerini bulamadım. Yok, görünmüyor ama ekşi maya ekmeklerini de
satıldığı yerler var. Şunlar bir gün önceden kalma ekmekler. İndirimli bölüm. Burada ekmekler 0.91'e düşmüş. Bunlar dünün ekmekleri. Hadi gidelim. Kargomuz gelmiş. Evi toplayalım. Birden böyle gitmeye ne karar verdin? İşim bitti. Ne güzel güneş başta güneş alıyoruz. İyi de sen de yani güneş alırken güneş alıyoruz gitmeyelim diyorsun. Yağmur varken yağmurda şimdi niye gideceğiz duralım diyorsun. Biz ne zaman gideceğiz? Niye gidiyoruz? Ne demek niye gidiyoruz? İşimiz bu. O zaman evde otursaydık. Karavandayız biz. Tamam işte kendimi buradan sıkınca gidiyoruz. Şimdi canım sıkıldın mı buradan? Kargomuzu alalım. Hadi gidip kargomuzu alalım. Yapalım tamam. Hidroforu da kapattık. Her şey tamam. Tek sen kaldın hazır olmaya.